Yo, what's up guys, balik lagi channel kita. Ya, channel ini udah lama memang nggak ngapain video. Dan kali ini saya akan buat prank, dimana saya sedang bersama Boni aka BTV. ya. Dan dia adalah selaku anak buah saya. Anak buah kan? Mama mana buah? Ya, kali ini kita akan membuat prank Dengan channel yang berbeda. ya, channel yang berbeda, dimana kalau saya itu pranknya orang duduk, saya akan menertawakannya sampai dia bingung. Dan kalau Anda? Kalau saya akan mengambil foto, saya akan masuk ke dalam foto itu, gitulah, sampai dia marah. Oke, tonton terus, jangan lupa di subscribe. Oke guys, like. NANI?お前はもう死んでいる。Kenapa marah sama satpam pada? Ada orang. Gak ada yang lihat. Samping makanya gue coba. Ulang apa aku lu? Apa sih mana mau nampak jauh tadi? Nampak tapi gak dapat semua. Lapet tak? Saya tahu orang kayak gitu. Saya kan lagi kuliah. Aduh. Terus balik. Gas. Lagi. Ini buat. Ini tak? Yang bertiga ini tak? Yang bertiga ini buat. Tunggu di samping enggak? Anjing. Betul kan? Oke teman-teman, terima kasih sudah nonton video ini. Jangan lupa di subscribe, like, comment, and share. Dan juga komen untuk yang akan kita buat selanjutnya, oke?